Inilah detik-detik kepanikan pengunjung saat angin kencang menghantam lapangan padel di kawasan Meruya, Kembangan, Jakarta Barat. Rubuh semua ini, rubuh semua. Rubuh semua itu. Pengunjung yang sedang berolahraga panik dan berhamburan menyelamatkan diri usai lapangan padel roboh. Menurut saksi mata, peristiwa ini terjadi saat hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah Jakarta Barat. Wah semua sih. Kan pas angin gede hujan mas, ya. Pada hujan. Ini melengkung yang sini nih, di sini. Nah, terus sekarang terus anginan sini kan terus doyong ke sana. Tadi angin kencang banget, Pak. Kenceng gede angin, gede. Posisi lagi rame atau gimana? Rame. Orang rame di dalam. Pada main terus turun mbak, gitu saya. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Pihak Inafis dari Polres Metro Jakarta Barat yang tiba di lokasi langsung melakukan penyelidikan.